Bai belai khe chini Dongor TV channel no. Tini chwng saltham romwi chini himbotok rally khailaikha. Aboni bisingo tini last chini Ratanpuro tini phainai borok, phainai chini oro thunai. Aboni bagwi joto tabuk borok phai tongo. Tai swrapsani bising borok phai sok phainai. Phaimani bisingo borok o jaga chini oro horni chamung chawinai, khwna phung ainai borok, chwng jotono pal khlainai, chwng Muitwlwng o chwng gathering wngnai, ah jaga chwng panda khailainai. Aboni bagwi jotono naisinglaijak, chwng bongno chini himbotok khlainai, chini Tipra Mothani joto warriors rokno chwng naisinglaijak. Abono chwng lam sogwini bongno naisingwi tongo, borok phai sok phaiyako, chwng naisinglaijak o jaga chini Ratanpur High School mato. Thanai rok to borok bongni demand borok khlai tongo, borok takbo thangwi sogwiyako Delhi o, thanglaijak. Belai khe hambai ma yapharo, borok tamni bagwi hwnkhe chini dophani bagwi, chini jatini bagwi borok, chini thansani marini bagwi, nukhungo kwbangma samung humung tongphano khibini borok chini bagwi, chini jatini bagwi bubagrani naharmungno naharwi borok Delhi o sitting demonstration khainai Jantar Mantar o, aboni bagwi borok himlaijak ba thangjak, aboni bagwi belai belai hambai ma yapharo Delhi thanai khajani takhuk tei bukhuk songno. Hwnkhe da nini sinimung kisa la? Ani sinimung hwnkhe Tipra Mothani kaisa ang samung tangnai sengkrak. Nini bumung khe? Ani bumung hwnkhe Moni Kumar Debbarma. Delhi thanai rokno belai belai kheno hambai. Borok chini bubagrani naisingmung bai thangkha. Aboni bagwi borok kaham kheno phainai, abo hai uansugo ta. Ang hwnkha hwnkhe ani bumung Sobita Debbarma, ang 2 nong ward ni kaisa member. Lamsogo chini Dongor TV channel no. Ang tini samani khe omo se, chini saltham rwgwi YTF bai chini luaijak Greater Tipraland naharmung himbotok wngwi tongo. Chaya nwngya karwi chini dophani bagwi samung khai tini, lengmano lengya hinwi yakung bai himlai tini bai khe saltham. Phai sokpainai chini East Ratanpur ADC village ni, Ratanpur High School ground o, oro ni borokni hall night wngnai, chamung bongni bagwi chwng lukurok naisongjak o amchaini lukurok borokno lamsogwi tongo, borokni kosto no naharwi, borokni chamung nwngmung no tei borokno twi kharna bagwi chini amchai joto lukurok.